Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бӕрӕг кӕны республикӕйы социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтадон куыстыты ӕххӕстдзинад. Йӕ балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ байгом уыдзӕн. Бынат дзы уыдзӕн 97 адӕймагӕн. Дӕс корпусы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фесты. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй йӕ сифтонг кодтой. Еще раз продумайте, вот на все эти мероприятия тоже есть определенные нормативные Конечно. сроки. И с учетом всех этих необходимых процедур обозначьте, когда уже мы ну, сможем уже перейти в новый корпус, и чтобы больница уже функционировала в новом режиме. И по предварительным таким расчетам вполне возможно, что конец февраля, первая неделя марта, первая неделя марта мы можем, скорее всего, мы сможем, Ясно. скорее всего. Тогда Но к 15-му, естественно, мы должны. все мобилизуемся, все вместе, да? И вы, и строители еще свою часть. И первая декада марта, чтобы была готовность Номер один. номер один. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы цы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола аразынц, уыдон. Ӕппӕт объекты дӕр бӕрнон кусджытимӕ ӕрныхас кӕны, куыстытӕ куыд ӕмӕ рӕстӕгыл ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, ууыл. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар йӕ фӕндаг акодта Тарскӕй ӕмӕ Сунжӕй цы ног амбулаторитӕ аразынц, уыдоныл. Хицауады сӕрдар ма уыд горӕтгӕрон районы дӕр. Уым Дачнӕйы хъӕуы ӕмӕ Иры хъӕуы иухуызон проектмӕ гӕсгӕ аразынц ног рӕвдауӕндӕттӕ. Сӕ руаджы сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр бынат фӕзындзӕн рӕвдауӕндӕтты. Дарддӕр хицауады уӕнгтӕ сӕ фӕндаг акодтой Ӕрхонкӕйы спортивон комплексы арӕзтадыл. Уымӕй уӕлдай ма федтой Ӕрыдоны рынчындон ӕмӕ спортивон фӕзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Абон ма Тускъаты Таймураз районты скъолаты директортӕн балӕвар кодта ног автобустӕ. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕн радтой 13 автобусы. Кадджын мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Ног автобустӕн ныр ис Мӕздӕджы сывӕллӕтты хӕдзары ӕмӕ скъолаты. Уымӕй уӕлдай ма хӕдтулгӕтӕ фӕзындис Дыгуры, Горӕтгӕрон, Алагиры, Киров, Ӕрӕфы ӕмӕ Ӕрыдоны районы. Автобустӕ балхӕдтой федералон фӕрӕзтӕй. Ӕппӕт техникон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц.